Күндү көрөөччүлэр, онтон сүүрбэ биирис үйэ сайдыы кэмэ буоларын бары даҕаны көрөн-билэн олоробут. Бу күннэргэ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет иһинэн бүтүн Арассыыйатааҕы агро-НТРИ диэн оскуола үөрэнээччилэрин кардыларыгар ыытыллар күрэхтэһии буолан ааста. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ уонна тэрийэр бөлөх аатыттан кэлэн олороллор. Ол курдук, АГАТУ сыыппара уонна информационнай технология кафедратын инженерный факультетын инженерэ Максим Михайлов үтүө сырданнан, Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Павел Никитин уонна Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ Василий Осипов. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кырдьык даҕаны ураты билиҥҥи кэмҥэ сүрбэ биирис үйэҕэ олус туһалаах күрэх буолан ааспыт эбит. Бастатан туран Максим бу күрэх туһунан сиһилии кэпсээ, хаһыс сылын бу күрэҕи тэрийэҕитий? Биһи агро-НТРИ диэн күрэхтэһиини мин бэйэм тэрийбитим икки сыл буолла. Мин бэйэм направлением агророботы диэн буолар. Онтон өссө агробио диэн баар, добро пчел, агроровер диэн хаҥа хайыска баар буолла. Быйылгы күрэххэ да? Агросмарт диэн хаҥа хайыска баар буолла. Дьэ курдук. Уопсайа быйыл 202 оҕо кыттыыны ылла. 17 районтан. Хаамай элбэх күрэхтэһиини күрэхтэһээччилэр кэлбит районнара Чурапчы, Горнай, Нам, Амма диэн курдук районнар. Бу Илиҥҥэ районнара. Хас класс оҕолоро кытталларый күрэххэ? Бэһис класстан кытталлар. Например, бу биһиги кыттааччыбыт Осипов Василий бэһис класстан кытта сылдьар. Республикабыт аатын уже үһүстээн көмүскэ сылдьаллар. Вот Павел уонна Вася. Аас сылга үһүс миэстэ ылбыттара. Ол иннигэр бастакы миэстэни ылан кэлбиттэрэ. Дьэ, ол кэпсиэххэ эрэ. Бу хайысханнан интириэһиргээбиккит төһө өр буолла, усуна хайдах бу эйгэҕэ кэлбиккитий? Мин робототехниканан бэһис класстан дьарыктанабын. Онно окуйбут тагайбыт киһим буолар Марков Сакитян Андреевич. Кини элбэх оҕолору үрдүк тутумҥа таһаарбыта. Оттон билиэм манна кэлэн олоробун. Үчүгэй. Үһүс класспыттан дьарыктанам робототехникаттан, робототехниканан классоводум Алексеев Арсен Семенович. Ити бэрдьигэстээххэ дии. Аха. Ото те робототехника диэн кыдьык аныгы үйэ сиэринэн упсанан бу туох буллаҕа дьэ киһи бэйэтигэр элбэҕи билэр, элбэххэ үөрэнэр уонна олус диэн интэриэһинэй буллаҕа дьэ. Онон саамай сүрүнэ диэн бу тыа хаһаайыстыбатыгар туттар буоллаххыт. Бу холобура бүгүн роботтаах кэллигит. Бу робот туһунан кэпсээҥ баһалса бу Павел эгиттэҕин. Бу агроробот болар. Ой. Бу маны туохха туһанабытый? Бу холоро кине ковшиктаах да, онно хваттаах. Бу ковшигынан кине туох от баһар. Онно хватынан тутар. Онно холобура полеттан коровникка илдьэн хэп оннук таскайдыыр. Кине алта моторчиктаах, онно төрт сервопереводтаах Сеялкалаах манна курдук хортуоска олордор. Бу хортуоскалар да. Онно аллараа плугтаах. Көрү, иһит бу эһиги билигин бэрэбиэккэҕэ диэн оонньуур курдук оҥордоххут дии. Онтон хуманныгы улахан тэрили оҥорон дьон тыа хаһаайыстыбатыгар туһаныан сөп дии. Инникитин оннук туттуллуона. Сүүрдэн көрүөххэ, көрдөрүөххэ көрөөччүлэргэ хайдах сүүрэрин. Кини скоростаах. Холобура, бу үстэ тыһаатай, это максимальная скорость. Көрөрө, сотору кэминэн оттон бу маннык тэриллэр робот, роботтар кэлэн оттоотохторуна Хайдахтаах сынньаныы тибитий дии курдук да. Дьэтин уолаттар сөпкө дьүр булахха ити туоххун сиэмэҕин бырахтыҥ да? Ити хортуска. Э хортускаҕын бырахтыҥ дии. Ээ, олох үчүгэй эбит Туох Өпкө дьүр булаха эһиги оператор буолар булахыт ти? Оператордар аха. Бу туох төһө радиоһу хабарый хас метрени? Төһө ыраах тиийэн сөбүй эйгиттен? Уонтан тахса метр. Ай. Ото бу күрэххэ оҕолор бу маннык роботтары бэйэлэрэ оҥорботтор дии. Бу манна анал ити Новосибирскайтан кэлбит роботтары оператор курдук хамсаталлар диэтигит дии. Аха. Аха, ити туһунан кэпсээн эрэ, уопсайынан күрэх хайдах барарый тутула? Амастан тестирование барар. Республика иһинэн барытар оскуолаларга тест ыыталлар. Онно бүтүн IT-технологияларга, агробиология хайысха элбэх баалыыр бут оҕолор иккис этапка көһөлөр, региональный. То есть ити биһиэхэ агатуга кэлэн кыттыыны ылаллар. Ол иһигэр быйыл буоллаҕына үс оҕо үс оҕо үс иһигэр киирбит оҕолор, например, республика аатын көмүскүү бараллар бу бу сылга. Августин диэки, например, биһиэхэ кэлэллэр, тачыларбыт, онно нэдиэлэни хутту биһи үөрэтэбит. Улахан полигоннаахпыт, онно биир маннык тохпут бу бу кабинетаҕа полигон бар. Аны задачалара диэн туох, ити, например, заданиялар бааллар. Например, оту оту баран, например, коровникка таас, бетончигы таас, хымыттары хомуй инде куду задание баллар. Ана, например, баллар тыһынча адылы тиен хеп. Ана командный заданиялар баллар. Иккиин болан хинжаллар. Оны бир робокка эти тохтаах, бырыцептаах. Онон максимально элбэх баалы бут дьоннор кыайаллар. Ото бу күрэххэ кыайыы уопсанан оҕолорго син бир тугу биэрэрэ буолуо дии. Туойдаха эһиги университеккытыгар син бир бу манна сыһыаннаах хайысха баара буолуо дьэ. Үөрэтэр хайысха дии. Онно холобура эбии баал дуу эбэтэр туор эник көрүллэр да оҕолорго. Эбии бааллар берилэллэр. Онно биһи мин бэйэм информационно цифровые технологии диэн кафедра үлэлиибин. Оҕолор буоллаҕына IT-на хайысха үөрэтэбит. Ол биһиги сайт оҥороһуттан хаалаан улахан программно-аппаратный комплекска дылы үөрэтэбит. Онно тугу да билбэт киһи кэллэн кэллэҕинэ, например, эмиэ үөрэтэн такайан үчүгэй специалист гынан таһаарабыт. Оттон бу Павеллаах Вася олох кыра эрдэххититтэн дьарыктанар уонна бу манан үлүһүйэр эбиккит робототехниканан. Бэйэҕит улаатаххытына холобура оскуолаҕытын бүтэрдэххитинэ туох хайысхатыгар үлэлии, үөрэнэ барыаххытын баҕараҕыт? Мин баҕарар хайысхам диэн IT өттө болар. Тоққар Кумарон IT-программистка. Онно бар манна готовга киирем дыйханын. Максим Павловичка. Эми IT-нын барыхпын баҕарабын. Тохсунун или он бииринэн барыбын өйдүүлүкпүт. Пока дьаҕан дьэ. Дьэтин кыдьык робототехника тыа хаһаайыстыбатыгар инникитин бу сайдыыга олус улахан суолтаны биэрэр булаадьы уонна көдьүүстээх. Онуттан бу маннык интириэһиргиир даҕаны оҕолор элбэх буолуохтаахтар Сахабыт сирин улуустарыгар кинилэргэ тугу баҕарыа этигитий, тугу сүбэлиэ этигитий, баһаалыста салайааччыта иһиттээх Бастакынан туран кыраттан толлубаттарын, например, программирование диэн эмиэ хас биирдии киһи сатаабат направлениета. Онно олус диэн элбэх ыарахаттардаах, аны бастакы ыараханы көрсөн баран бэриммэтиннэрин диэн баҕарабын. Уонна бэйэлэрэ интернет иһигэр киирэн хаһыссаан информацияны бэйэлэрэ обрабатывайдан бэйэлэрэ үөрэнэллэригэр баҕарабын. Олус үчүгэй. Уолаттарга ситиһиилэри баҕарабыт уонна өссө даҕаны маннык үүнэ сайда туруҥ. Робототехника усанан аныгы кэм сиэринэн сайдыы суола биһиги республикабытыгар сырдыгы эрэ аҕаллын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит.